Siyata Dismaya Bejai Pathen lungset jal a tua hi Pesach i hung lhun diu hita, Pesach naicha hung um ta na. Alang pe tuchung Pesach hi מיוחד ahi chu. Ipi jeh ham, muntina שיעור jouse, ti chu hi ahi chu, Arav te jong. Ipi jeh ham tia ahile, Shabbat chu Erev Pesach ahi ta chu. Shabbat kichai chai le, Pesach hung lut pai ding ahi ta, hijeh chun kigin dan, kigon dan ho jouse chu, houin a ahung phasapi sei tauva jo teng le ipi ham. Avrechim hon jong mun tamtah sei tau chu. Tulai, i Pathen vangboh jal a שיעור pe jong hung tam ta. Sderot kiu hilou, Tzafon langa jong ijat ham khat le ni ham hung kipedoh thei ta. Ta שיעור meme hilou, Yalkut Yosef hoitah in sima. Yalkut Yosef dungjui a hoitah hung che thei ijat ham khat hung um ta chu, siyata dishmaya lentah inei uve chu. Ahi chu ipi jeh ham tile alhangpi a, de, halakha dan le molpa kitatto ding le kikalto ding um behseh talou ahi chu. Atamjon Yalkut Yosef ahin chepi phat na na. Pathen jong chu vangboh khat ichan nauva kalah ahi chu. Hijeh chun alhangpi a Avrech hon jong chiva jong print jong abol tauva. Kigin ding dan aning a kah jouse chu. Kho dang dang a jong chu amahon akiprint thei ding uva chu, a PDF a koidoh le kilom a na. Khel lou ahile. Achu alhangpi a halakha lang chu kahin hasei talou ding chu kin. Ipi jeh ham tile amaho sei chu kanganse ding ahi ta chu. Isei jongle thakhat khat ngan hi ding ahi ta chu. Ahinla thil khohtah khat chu ipi ham tia ahile. Shabbat hung lhung ding, Shabbat ni a chu changlhah neh thei ham neh thei lou ham chu ahi chu. Alhangpi neh thei ahi chu. Alhangpi chu neh thei ahi a, ahinla a problem pa chu iti chan ham ti ahi chu. Iti chan ham ti ahi a. Hiche iti chan ahi pa chu calculate nabol u ngai ta chu. Kin alhangpi a chu masa chunga jong chu ana kitoh a, hichea chu ipi ham, 10, 15 lah vel ahi chu. 10, 15 lah vel a chu kine man lou chu. Sanga chu מיוחד ahi thei a, eihon jong hichea bit kine sena 6:30 lah vel a ipat thei uva le, 6 lah vel a ipat, ima pat uva ahile. Ane man ho, ane nom ho dinga chu neh thei mama ahi chu. Alap ma ahile, a timing pa chu na. Alap ma ahile. Ala סעודה שלישית chu ודאי אסור ahi ta chu. Phali talou ahi chu. Achu khat khat nin ipi ham. Shabbat ni le changlhah neh thei ahi. Kichai jeng, iti chan ham a הגדרה pa pe lou uva ahile mipi chun. Injo le a timing kichai hun a jong chu. An neh kha thei chu, חמץ ni a pang ding ahi ta chu. Ajo teng le ipi ham, סעודה שלישית ding ודאי אסור ahi ta chu. Nakoma jong namu talou ding ahi chu. Achu, isei pau chu, hinge changlhah neh nom hon neh tave ta khoh lou ahi chu. A problem pa chu chapang nei ho, chapang tamtah nei ho chun. Iti sei ding, changlhah neh teng le פירורים aning kah tamtah um nom a chu. פיתה ham, mang u hen iti uve ahi chu. Arav te ho na, ipi jeh ham kithe ja lou ahi chu. Alangkhat a chun, a פיתה chu mang ding hijongle, alangkhat langa chu problem umna, chapang ho mi asuhthang thei, aning a kah a, chapang alang nei ho dinga chu, aning kah a kai, gasep lele thei, um kit thei nalai chu. Hijeh chun, a timing kikah chu hoitah thengsen a um ding ahi jeh chun. Hinge, iman tah le kitup tah man ding. Table pa hoitah suhtheng kigot ngai chu. Avel a, פירורים hile ipi ahel aum louna dinga. Khat hi a. Anina שיטה nina isei pau chu, ודאי tah kichu recommend kabol pen ahi chu, hoi kasah pen ahi chu, מצה רגיל ham ahilou le, מצה קשה ham ahilou le, מצה kam khat nalah uva. Ipi ham, nadih uva, nadih nem uva ajo teng le, atui a, nadih uva, atui a hoitah a dih a, ajo teng le kan ding na. Hiche chun atam pa suhmang ahi chu. Chule ודאי tah chu ipi ham, המוציא jong isei thei tau, boi talou. Ajo teng le פירורי לחם a kona, חמץ a kona jong, boina um talou ahi chu pa chu. Achu, min, aman dinga convenient pa chu akilah ding hita chu, chu chu. Chi bol tete ding tina umlou pi chu. Kei chun kei le kadeisah pen chu ipi ham tile, מצה רכה lang, מצה קשה langkhat langa chu. Nadih a nahile, asa pa hijongle, atui lah chu thum dan chu, minute 10 ham tobang, nadih a nahijongle, ajop lut mama ding ahi ta chu. Hoitah atui hoitah nakoi a, apheng pa chu. Nakoi a hile, ajop lut jou teng le nakan a nahile chun chu. ודאי a, atam jouse chu, atui in asuhmang tei ding ahi ta chu, langkhat langa. Hichu intin, tun, chi leu hen. הנושא pa hi ihet ding u chu tuchung hi Shabbat toh kut hung kijom ahi jeh a chu mi, insung a hi iheimil thei u thil khat um ahi chu. Alhangpi a chu halakha ho kigin ding dan ho, hagala bol ding, libun bol ding, aning kah ho chu chang Rachamim ho jih ta. I print tauva insung a kikoi uva, ei pao a kijih hi a, asip uva, פשוט ahi chu. Ti thei ta chu. Kigin ding dan ho jong, Avrechim שיעור a nei tau chu, tang themkhat isei tauva na. Ahinla a problem khat chu ipi ham tile hitobang hi, dinmun ahung lhun teng ahile, het ding a chu Chazal in sei chu ipi ham tile, mihing in, ahina thei chan a, Erev Shabbat, ahilou le, Erev Chag, ti ho chu, Erev Shabbat hung kigon ding u, Erev Chag Shabbat hi pei kit ahi ta chu. Erev Chag pa chu Shabbat hi lut pei diu jeh a chu. Ipi ham, i khat na dinga kigon na di ho jong chu. Motzei jou teng le bou te bol ho Seder na bol pan di ahi ta chu. Motzei ti chu i khat jou teng le mi, Bein Hashmashot kichai jou teng le. Khat khat chu nei le, akino val a hi le, mishpacha tam hi le, Bein Hashmashot sunga jong le, hakel a bol uvai chu. Kigin na dinga thil ho, Seder bol na dinga chu. A chu Seder Shabbat ni na bol chu, Shabbat ni na bol a hi, Shabbat ni dinga ipi ham, Yom Tov a, Seder gung, thil gung a um ta, a chu dei um lou ahi chu. A chu, ahin thei chana chu a kona kiven ding te hin la, sanga kho jo khat chu ipi ham ta hi le. Mi tamtah a kona להתעלם, amang doh khat um ji ahi chu. Ipi ham ta hi le, tu chung di di chu sei bang uva, רצף ahi chu. Erev Shabbat ding, Shabbat ding, Yom Tov pei dei a chu. Hapta kin a pat na khu Yom Sheni a pat na khu kigin pan ngai ta chu. Ahin thei chana. Ahilou, i bol a ka sei ham ti le, in Seder bol ding, Chametz hol ding, aning kah ho jouse hung kisuboi lou ni ta, thil ho jouse Seder kibol doh ding, kisutheng, su ngai chu. Ready made sa um kigot ding, cho ding ho hung kiban cho doh ding, freezer kikoi ngai chu. Busy nei, busy nam te Khazan sei bang a, ahin athei chana Shabbat pa chu kipah tah a lamto ding ahi chu. Yom Tov jong kipah tah a lamto ding ahi chu. Khat khat chu kinopsa u ahi chu. Kinopsa a ipi ham Shabbat kon teng le, ipi ham Erev teng le. Kino tah a, an an hon uva, kino tah a bazar kai toh, an hon toh, an kop teng u le. Nupa kikah a kinahna pa hung peng doh thei chu. Hia chu, Chametz a kona ha ve nai kiven ding u, achaina teng le Chametz sanga khoh jo insunga i halvam kit diu ahi chu. Hia chu, ipi ham ti le Chametz sanga Chametz jo chu insung shalom bayit pa suhkeh ding chu kiven masat ngai chu chu. Tarut hung hi diu ta chu ami jouse. Anumei jong apasal jong natong chi kihi. Langkhat langa kigon dan toh, aning kah toh, kinoto louna dinga chu. Ahin athei chana. Ha gona kigona, Erev ni le, lhamong tah a um phot ngai ta chu. An kihon ding, ready made sa um kigot ngai ta chu. Chu chu. A chu, hiche hung umna dinga chu ipi ngai am ta hile, hakhana pa hi ahi chu. Mihing in hakhana, again, sa hen lang, matcha hen lang, piang chohdoh ding, jouse na kichohdoh ding, akon teng le Erev ni le Charoset hol in gal hile chun. Hithei talou ahi chu. Jole, kinahna jong aning kah potdoh thei ta chu. Khat khat jong, iti na kimagin mo jong aning kah jong le, na lungsunga na Chametz pa joh chu hung pungdoh ding chu, mit a mu thei lou, mit a mu thei pa chu, mit a mu thei lou pa chu, na loi khat chunga na ga lunghan ding jong chu, jong chu dei um lou chu. A chu ipi ham, amasapen a het ding a chu, hakhana pa, ahi, Seder a dinga hin, ahisa kigon ding, Shabbat na dinga, ready made sa. Matcha ho jong chu akang ding hon, ahi ding bang ta a. Tui a di sa kikoi di kan ding, ready made sa kikoi ngai ta chu. Enjoy sei bang a lechem chu nemo hi nailou chu. A timeline pan a pha nalai a nahi le na. Nemo hi nailou i jong le. I sei bang uva chu. Ane di hon jong, matah ane ding u gangchal a. Birkhat Mazon sei uva. Suhtheng gang u ngai chu. A chu, khat sei ing katin hileng, thusim khat. Rabbi, Europe a Rabbi, amin nang kahet talou pi. A Rav pa hin, Gadvot a um ahi chu lekhabu, Gadvot a. Ipi ti tam tile, a Rav pa hi, kum chang le, ahin thei chan a ipi ham, Pesach a dinga hi shmura matcha pa hi, kigingsa um tete ahi chu. Tua hi hoi vangpha uva kigin ngai lou, a Rav pa na kan a Rav min a hi kichi uva, kichoh uva shmura matcha ready made sa. Kilah uva na vai ta chu langkhat langa. Mi mohon an at uva pat na, hoitah a ven uva, an tu uva pat na, gon a tete le hoitah an vet tup chat uva, an kikoi uva, an he uva. Ready made sa hoitah kiging uva chu. Het ding u chu. Ahile, Pesach kon ta, khutdoh khat hunga, a Rabbanit koma, Pesach manna ding kanei tapouve, matcha kanei hih uve ati chu. Hiphat na, a Rabbanit nung akimei ahile, almirah sunga matcha hoitah kichun tup amu ahi chu. Alah a, apeh ta chu. Apeh a khat pan toda rabba ta kiti ta chu. Chomkhat jou a hung kigel le, a Rav pan hoitah a special tah a ana kikoi jing hi ahi chu. Pesach a neh ding mong mong a tuma kikoi, apeh toh ahet phat na tija val ta. Seidoh tura shamash pa kou a, gangchel in matcha dang khat galan lang koi ne, ahi chu Rav pa chu mi kape doh tai tai chu. Thipchan a matcha chu la a, akoi ding nge nga achunpi a koi ahi chu. Ahile, ane tau. Kholom a chunga hi, Pesach sunga hi, nupa ni hung kiboi a, Rav pa koma hung lhailut lhon ta. Rav, kum chenga shmura matcha hi nathei chana kivenga hinkho kamana shmura matcha kaneh tete hin. Tuchung kajinun ka shmura matcha jouse, ipi lopi ham, asuhchat ve tai te chu. Hia chu kakiboi hon a, kinah lo hon a, nakoma kahung hon ahi. A Rav pan, shamash pa ka Rabbanit nu chu hin kou tete chu. A Rabbanit nu hung phat na, ka matcha chu ipi nalo hon ham, sei hon tang ati le. A Rabbanit nahet, na matcha chu kahe te chu, seipeh ne ti chu thusim. Achu Rabbanit nu khat teni koma chu seipeh chu. A Rav pan shmura matcha hoitah kiveng tah koi jing pa chu kana joh doh kha, mi, Pesach manna ding matcha nei talou um phat na kana peh doh ahi te chu, matcha ragil kahi sa. Kana peh doh kahet lou hi te chu. Anunga kahin het doh phat na chu, ragil a kakoi hon a, shmura pa chu kasei doh hon talou hi te chu. A Rav pan khat pa kana het tam te chu. Shmura matcha hoitah halakha kajui ana ta, naji toh nakinah a nahile. Shmura matcha naman lou ipi ham akanat na. Shmira la atheng pen le ahoi pen a chu naji toh nakikah shalom bait pa chu thupi kin jong ragil kaneh ahi te chu. Nidanga shmura matcha ngan kaneh hin. Tuchung ragil kaneh kahet ahi te chu ahinla. Ragil kaneh a ka shmura matcha pa man ja kaji toh kakinah a. Ipi ham akanat na, a Pesach environment jouse nasuhset ta chu la. A value ipi a um. Hia chu, chametz iti teng ahile, a chametz pa chu ipi ham. I govam tau chu, govam jong le i sunga hi chametz um nalai chu. Hia chu, Chazal in chametz kiti pa chu ipi toh tekah, chametz nati teng ahile, Chazal in sei chu, chametz chu, Sheor toh, Sheor ti chu apom thei. Na. Chametz kiti chu. Chazal hung a Chazal in sei chu. Matcha iti neh ding ham ti chu. Hasidim hon. Matcha iti neh ding ham tile, Rabbi Menachem Mendel Mikozh toh le. Matcha hung, aneh jan het uvam. Chametz a chet chu, akeng jep bong leu chun matcha ahi ti chu. Ahi chu ipi jeh ham. Chet toh mem toh tzadi ahi chu. Chet chu akeng na jep bong le he soh ahi ta chu. Hiam. He soh ahile nagol toh le matcha ahi chu. Hichun ipi ham tile nalung sunga nakiletsahna pa chu shvira pa nakhat keh ngai chu. Hichu Pesach a dinga a meser lentah ahi chu. Ipi jeh ham. Kin tu chunga henge lekha ha sima kasim ding, hoitah kavet ding, poskim ho vetna thei chan kavet ding, strict tah kaman kigot ding. Kaji chun poskim ho hetlou mai thei chu. Hiam. Parshanim ho poskim ho aning kana hetlou ding, ahinla. Tabang thil chu hetman lou kahung soh ta ahile. Nanga dinga nisayon lentah ahi ta chu, ipi jeh ham. Na hakhana jouse chu, chikchek a mang ding ong. Hetman lou kah, hilou chu. Kunia het ong, hiche chu nanga dinga, na matcha dihtah pa chu naven lam naven ham ti kivetna hi mai thei chu. Hia chu kasei chu chu. Kigin masat angai kati chu Pesach ma. Kiging sam ding, kigong sam ding. Lhamong tah um ding. Shabbat lungmong tah la lut ding jong le kut jong lungmong tah lut kigot ngai chu. Kino the thua hung um teng le. Kinahna hat nom ahi chu. Ipi jeh ham, Chazal in sei chu, yetzer hara chu, Shabbat hung lut kon le ahat dehset ne ti chu. Dehset na minute 30 tabang Shabbat hung lut kon a ho, khoh dehset na ahi chu. Hiti a chu, hiti masanga chu, hakhana jouse ready made sa kikoi ding, kigong sam ding chu. Ahinla, kei tzadik kahin yetzer hara toh kakidin te nom e, kakivet lhah nom e natiu le chun chu thu chu mi ahi chu. Ahinla, koima chan ti chu jou hih ve ta, phapen chu, kilungtoh tah a Shabbat man ding, kilungtoh tah a, khat, Pesach man pa chu, chu thupi pen ahi chu tun. Aban che leu hen. Iti naman ding ham, kipah tah a naman ngai chu, ושמחת בחגך, ti chu. Nakut sunga nakipah ngai chu. ושמחת בחגך chu iti kiup nabol ding, langkhat langa chu Chazal in sei chu naji jong numei ho jong akipana ding dol napeh a nakipah sah ding. Pasal ho, chapang ho jong akipana chapang ho mithai, gozim ho kipah ahi chu. Chopen kipah sah ante chu. Numei ho chu taksi tim ahilou le ipi ham kipah ahi chu. Lapen chopen kipah thilpha ahi chu. Nanga la. Nanga la. Ei apa chu ipi ham. Iji ichate kipa kona kipa dan het kigot ngai chu. Iji ta, ichate kipa sah a jong kipa kigot ngai chu chu. Alhangpi a chu, Rakhem in hoitah koi ta chu, hakhana bol dan ning kah ho, alekha na kila tauva. Ve ve nang hileu chun ipi namu ve. Adon ding ho jong min a list a koi lha, na koi lha pi ta chu, alim gei gei a. Chi don thei, chi don thei lou. Chang chu, akipal lhum le chun chu. Asei ji um lou ta. Ahinla, kasei nom pa chu ipi ham tia ahile. Vesamachta bechagecha, nakut sunga nakipa ding ti chu. Kut sunga kipa ding dan pa chu tun, Rabbi Shmuel Kimi Nikolsburg. Rabbi lentah ahi chu, Baal Shem Tov Kadosh student lah a khat ahi chu. Rabbi Shmuel Kimi Nikolsburg hin a student ho toh nikhat, ijeh kasei man khat, ama thusim ve khat in sei katin hile. Nikolsburg muna hi, ipi ham, Chief Rabbi ahin lhen ding uva hi, ama jong khat ahi chu. Hachu ama jong gache a, alah ding uva hi, ipi ti tam tile, a shiur peh ho hi, ahet thei lou ahi chu. Hahsa sa ahi chu. Hiche lah a khat chu ipi ham tile, Nikolsburg muna hi Rabbi, Chief Rabbi hung kikhel teng ahile, a Rav pa hin dan thah khat asem a, hiche dan thah mipin ajui ding pa chu, banga tah ji ahi chu. A Rav pa hung lhun un ahi, Rav nangin ipi natah ding ham ti chu, ipi napolut be mipi ho khantouna thei dinga ipi, koi le hon apha dem ti chu. A Rav pa lungkham hih uvin jing le namu diu ve ti chu. Ajinga hung lut le ipi mu ve. Aseret Hadibarot, Ten Commandment natah peh chu. Chu khu jui phot uvin e ti chu. Kei hap be angai poi, chu khu jui phot uvin najo teng le kin hap be nang. Chu khat ahi chu. Ahile, ipi ti tam tia ahile, ama hin, athusim nahetna dinga kahin seipeh u ahi. A pinkhompi na Rabbi Pinchas Mihorowitz kiti chu. Ucha hon a, anu hin, kun teng le kasei chu. Anu hi, kum lhung le lhung a kap thei chu. Khan khan sei le, akap che ti diu ahilou chu. Ibola kap jing ham tia ahile, achate ni nei a, pasal ni khat in, Birkat Hamazon aman kha lou. Khat in, jingkah kitho teng le, Al Netilat Yadayim pa sei kha lou. Khutsilna nei kha lou. A reason pa chu ipi jeh ham tia ahile, Rabbi Shmuel Kimi Nikolsburg chu, imu kha behseh lou ahi chu. Avodat Hashem hoitah kipe, alhangpi chu pung makhai kal imu ji lou tina ahi chu. Lhangpi a dang jouse chu Avodat Hashem taona le Torah apehdoh jeng tina ahi chu. Hia chu khut asil ngai lou ahi chu. Ahinla khat ahile Rabbi Pinchas Mihorowitz ahile, ana neh ahile, kazait lhing ngai lou ahi chu. Chu chu, a chu milen insung hiu tina ahi chu. Koima taphot in amo phah thei insung hilou tina ahi chu. Halevai hon chang thei lou thil hoitah ahi chu. A chu, ipi ham nikhat, hitia um phat na chu, a Rav pa hunga, Rabbi Elimelech Milizens. Hil kilom i, Baal Shem Tov katin, Rabbi Elimelech Milizens hunga, ahung seipeh chu. Hoitah nikhat in lang Avodat Hashem pa hi ahat ne ahoi ahin lai pi hai. Nei khat pa hi natahsa kingailu dom in e ti chu. Khatvei beh an hoitah ne ne ti chu. Khatvei beh nomtah in imu ne ti chu. A chu khatvei nomtah imu na hile ipi ti tai. Ajinga taona aman uva, Az Yashir Moshe asah le. Ama kiu hilou, akimvel a, amipi ho jeng jong chu. Hitla vut anei val uva, twipi san kan dan akigel uva, avon uva, ajip tou jeng u ahi chu. Hichan chu Rama aphah phah u ahi chu. A chu, in vet na hile, a Rav pan, Simcha kiti chu ipi ham ti chu, kasei nom jeh a, ama hina pa kahin seipeh masat u ahi chu. A chu, aman sei chu, nikhat asem pet uva, matcha asem u ahi chu student ho toh. Matcha asem u chu ahin sem chai chai uva hi, a student ho lah khat hi. Kipah tah a matcha ahin kisem chai chu ahin kichoh a hung potdoh. Kipah tah a. Ahile ama jong hin thanom tah a asem ahi chu. Halakha jouse mehudar ahina thei cha, ahoina thei chan pen a dinga, pen a asem ahi chu. A Rav pa asem chai a hung potdoh ahile, a khasit pa chu kipah tah a matcha ahin kichoi a ahin sem pa kipah tah a hung potdoh chu amu phat in a Rav pan, khongai te rega, khongai te. Thil khat nakoma kasei nom um e ti. A student pa, Rav ipi ong ti. Matcha chu ikilheh thei ding ham ti ahi chu. Kei a kin a nanga chu kei nin pi ti. A student pa mi, oi, sei ding hetlou chu a Rav pa matcha ma chan ding chu kipah behseh na. A matcha chu pe a Rav pa chu kil a mang kipah tah chi ta. Ana nunga a Rav pa doh ji. Iti nangin mehudar tah hoitah nasem, kipah tah nasem chu. Thanom tah nasem pa chu itile na student pa toh nalheh thei ham ti chu. Lo. Kavetna kahile, aman matcha asem pet na hitla vut na thanom tah asem pa chu. Hiche level kipana pa chu kin kasem pet in kanei e ti chu. Halakha kaboi val e ti chu. A chu, hiche kipana pa chu kadei ahi ti chu. A chu, ihet ding u chu ipi ham tile, Vesamachta bechagecha, kipah tah a hinkho man ding tina ahi chu. Kut sunga chu. Kina kibou thil tamtah hung potdoh diu a kona kiven pa chu athupi pen hi ahi chu. Mi tamtah in, akut pa chu mehudar tah man ding atup uva, achaina teng le mehudar a man tah sanga, seder sung sia jong, amit sih langa kivia, aning aning a tou a, ipi ham, birkhat hamazon jong seituh theilou a um thei chu thil hoi hilou ahi chu. Hia chu kasei chu, halakha chu Avraham hon sei tau chu. Tunia kin, halakha pa chu, kangansi jeng ahi ta chu, kasei banga Pathen vangboh jal a tula. Halakha sei thei jong, avrek tamtah inei tau, amun amun a, mun ijat ham khat a, mo penpen ho hitalou. Ahi ding dol tah a, sei thei ho. Hoitah min Yalkut Yosef, poskim ho, Rishonim a pat a Achronim chan kan vetna hoitah sei thei um tah. Kakipah ahi chu, ipi jeh inem tunia ijat ham khat, a shiur kangai chu kin jong. Mo a kaleng a, hana, ichan a nom tau. 2013 la chu vevin lang leu chun ua, mana se ha jong chu kachang se kahi tabang ahi. Umlou ahi chu. Tua ivet na hile mun tina mi fucha chai ta chu shiur ei Torah pa Israel sunga jong. Kipa um dan chu. Hichun ipi ivetsah nom uve. Ilhai tou tauve tina ahi chu. Ahivang sanga chu hal lhai tou be kigot ngai nalai chu. A chu. Vele han, thil neo khat kan sei nom khat, thil hoitah khat, Pesach toh kisai a kan sei dei chu. Baruch Hashem, sia kon ni vit lor. Pesach toh kisai a. Tai, chu kan sei ding ahi anga, eiho web page thu bou chu ajou le, thil dang a kong, khat, Pesach thu a chu kong thah chu kit, pei kit dei chu. Ahivang akisam kai, akidang kasa ja kan sei chu. Lekha kan jina chu, Manasseh Barabasi, lekha pa, Manipur a Judaism hung kipat dan pa thusim sapi kana jih uva ahi chu. Ana kijihna upa hon, ahing nalai tu chan ahing nalai hon, a in chan u ga kipha a, ga kidong a, hoitah a, aboi lou hel dinga kijihna ahi chu. Ahi chu a, akijih la khat chu April 21, 1976. Chu chu eiho Bnei Menashe te la Torah hung lut masatna ahi chu. Pu Thangkholun Bombay ga chia hung kile a Torah ahin polut chu. Chun chat chei chu, ahile, hiche ni chat chu intermediate Passover sung hi ahi chu. Ahung lhun a lop niu chu. Hichu alhangpi a tulai a mun tina lekha ivet na hile, Bnei Menashe te la a Judaism pa rebirth ahung thah pen kiti chu in thah kisan nau, i vamang jou nung uva abul hung kipat na ahi chu. Ahile, kin ka jihna chu hitia chu ka koidoh phat ahi chu. U Miriam hi, U Miriam toh Doctor Samra jinu hi, ama jong, na recollection pa na jih thei chan hin jih nin ta, peh ni tabang, peh thum tabang ka pehdoh u ahi chu. Ama nan jihna khu, achaina khu, kidang tah khat, khat vin a chu ka mudoh jeh a kan sei chu, kin jong ka sei lou chu ama jih ahi chu. Ka vetna kei lam a na jih khat khu, thil hoitah khat na jih doh chu. I hoitah calculate na bol chu hi dia na, kei lou hiche, ahung lhun ka lo, akilop ni chat chu. Thil kidang tah chu ipi ham itile, pu ipa te Am Israel te, Egypt a kona hung potdoh chu Pesach a hung potdoh ahin. Hiche nia tarik, April 21, 76 kum tarik pa chu 21 lam kahet tin tah thah vet kit ngai, a lekhabu thah vet kit ngai chu. Hiche ni chat ahung lhun, ka lop niu chu, ipu ipa ten Egypt a kona hung potdoh a twipi akan niu Hebrew calendar toh kitoh chet ne te chu. Twipi san akan niu toh. Ha chu thil hoi jouse in vetna hile ipi ham, stam a thil chi lou pi chu. Pathen in thil ahin gon history pa hi iti sei ding ham, thil loupi tah khat ahi chu. Hia chu, henge, ihon ihet ding u chu ipi ham tia hile, abul kipat til uva chu alhangpi a chu Sefer Torah kou jongle, akhut a kou ngam lou chu, ana songkhol a, asongkhol a khut ahet uva kou tho chu. Ahivanga tuni nikho a ichan lhung tang, average ijat um tang. Sap tang o. Hia chu hung kipat uva, tuni i dinmun u toh ve leu hen. Mile ijat i chop u tam. Hodu la Hashem, ti thei ta chu. Ahivanga, asei thei lou i tam nalai u chu. Ibol asei thei lou ham, ta ka sei nom pa chu. I lungsung uva chametz tam behseh nai chu. Problem pa. Ipi chametz ham. Hoilai khoa ve leu chun, average rechini ta hoitah khat hung kitundoh ahile, adem ding chu ahen upa ho kipan pei jeng ahi chu. A problem pa. Oho. Eiho khosunga Torah jil khat hung umin, ni hung umin. Hoitah le adot bol a sot to ngai e ti um talou ahi chu. Torah jil le kihetsah jeng ti. Nahet le sei tang nangin. Nahet le sei thei lou, question min adon nahet lou, min shiur apeh le hoilai chu namah la. Kipapi tang. dom tou tang, Baruch Hashem, sheyesh lanu avrech kaze ti tang. Ahivang, kamu a chu um thei lou chu. Ipi jeh inem. Sem til a Pathen in thil ahin sem in chun, ti chu. Masechet Berachot a kinelna um ahi chu. Hon lei lai sunga theiga jouse naneh thei ding u. Alai etz hadat pa naneh lou ding ati chu. Etz hadat, ipi ham etz hadat chu. Ipi ham etz hadat, hadat chu ipi ham. Thil hetkhen theina tina ahi chu. Ahile thil hetkhen theina understanding pa chu etz hadat pa chu ahoi lou a Pathen in neh dinga phal lou a ahile eihon. Motzei Shabbat teng le Arvit na khu Amidah sunga ata chonen ledaat tai bol a daat pa ithum kit u. Understanding pa. Oh, ithum da pha chu la. Ang ei het ti ko chu ipi ham ti ahile thil hoi hi ahi chu. Ahinla. Adam Harishon chun a command chivui pa chu Pathen a kona anga lou ahi chu. Neh ding ti pa chu. Ahi chu athei chu min ta nai lou hi te chu. Erev Shabbat nia kisem, Erev Shabbat nia chonse pei hi te chu. Hilou ham. Chazal in. Ahile, chonset phat na chu Gan Eden a pat na ladoh lai thei nai lou a, khongai phot u ahi chu hilou ham. Shabbat kichai a, Gan Eden a pat na ladoh le, ipi ham, khu thim ta chu. Hilou ham. Hua chu song le song go na ipi ham, mei hung pot dan. An jil doh chi a chu, Borei Menorah ha isi sei nau, chong chu itin u i vet u, a reason khat ahi ti nau, chu hi chu. Ahile tua i question u chu, etz hadat pa chu aphalou hi la, Pathen bol a sem la. Sem da ta ta la. Sem ngai ong. Langkhat langa chu Pathen in, khotona nei, khotona lhingsetna nei Pathen ahi jeh a chu, amite a thilsem ho hi reward apeh nom ahi chu kipaman. Kipaman peh na dinga test ngai chu. Hiho ta na mo peh thei lou chu. Hichu matanat chinam pa chu dei um lou hi chu. Free a thil kipe chu dei um lou chu. Na thakang a na lodoh ngai chu. Chazal in ipi sei. Chazal hon, jachatna chang lha ti u ahi chu. Ipi ham ti ahile, lhagao kiti chu le, kiseh a kavod koma um lai sung seh a chu. Henge ziv haShechina nopsahna mu chu. Ahinla atohdoh um lou chu. Tohdoh bei hela neh pa chu nopsahna nei chu thilpha hile a chu Pathen in. Chen lang ga kipatep phot in. Hung pass in lang ajo teng le natoh ga hung kisan in. Jachatna um talou hel in te chu. Nechama dekisufa kiti chu. A chu ipi ham, hung a lhagao chu chiva hi, patepna hung dinga, patepna kona, ahung dindoh jou a Pathen deilam tah Torah mitzvot na kidei teng ahile. Hilai leiset pa dalhah teng ahile, a lhagao a dinga jachat um talou ahi chu, matana pa kisan ding pa chu, aloman pa kisan. Chuna dinga chu khotona dihtah nei Pathen chun, loman ga kisan in te chu. A chu, Adam Harishon neh hih in kiti theiga pa chu, pi ahi chu, command khat bou hung lai chu. Ahinla i het ding u chu, hiche theiga pa chu itobang ham te chu. Etz hamavon, anjo le kan sei dia na, etz hadat chu. Chazal in sei chu ipi ham ti ahile, etz hadat chu version thum lang um ahi chu. Eihon, neo lai a film i vetsah uva, Adam apple anehsah ho hilou ahi chu. Jao phalou ahi chu hilou. Masechet Berachot in sei chu, amasapen a de'ah khat um a, de'ah khat nan sei chu, chita ahi te chu. Ibola chita ahi chapang in, henu hepan ti thei phat khu chita neh pan ti chu. Thil hetkhen theina hung lut pan ahi te chu. Hia chu chita ahi te chu. Khat hung a, anavim ahi te chu. Ahile ibola anavim te chu, ibola anavim te the, a reason pa chu. Athei chu Pathen in chu khun aneh lou ding tia vetsah ahi a chu, amu jeh a chu, aneh a le hithei lou ding chu. Hia chu atui a meh lha tho, atui api hin. Hia chu, hitobang a neh thei ding chu anavim hi grape ahi te chu. Atui pa meh lha tha, ameh lha sa, don sa ahi te chu. Hiche ho dinga chu ipi ham ti ahile, Noah hun lai a Noah kin ibola, lengpi lei kha kha la bol, ahi chu Adam Harishon kipal lhuh nai a chu, chu tikkun a bol nom hi ahi chu. Ahivang a kitang lhai chu ma. Hilou ham. Ahile, aban pa ipi hung um am ti ahile, a de'ah thumna chun, etrog ahi te chu. Hilou ham. A chu, thum lang um ahi chu. Ahile, ahoi chu pen chu hiti tao, Mahloket, Ben Ish Chai ngam, Ben Ish Chai in, kinel khat cha um ahi te chu. Athei phung chu khat ahin, ahinla, atheiga pa chu, atui dan chu hiti jat pa chu anei ahi te chu. Chita jong anei, ipi ham, anavim jong anei, ajole ipi ham, etrog jong anei ahi te chu. Hicheng chu atuina pa chu kigom ahi bou ve te chu sunga. Ahile. Tun velon, Ed Sadat chu ipi ham, chu isei nom pa, a chu chilang chu hung lut loi chu. Ed Sadat pa chu in vena ahile. Chazal in sei chu ipi ham tile. Chametz kiti hi apom thei ahi ahi chu. Hilam. Apom thei chu. Sheor kiti chu apom thei. Sheor toh chametz pa chu gematria ila ahile. Etz Hadat toh kibang chet ahi chu. Ahile Etz Hadat chu ipi ham. Thilai khanthei na thingphung, nahin kiti thingphung pa chu hi ahi chu. Hutile chametz toh Sheor chu nagom a nahile. Etz Hadat toh kibang e nati ahile. Injo langa dia sei ho. Hita he ti ho chu. Hung kitoh kit ahi chu hilou ham. Ahile, ahinla isei nom pau chu ipi ham ti ahile, kei kasei nom pa chu. Apom thei kiti chu, ipi bola Pesach sunga chu apom thei pa ineh lou ahi. Ahi chu, Yetzer Hara pa vetsah ahi chu, kiletsahna pa. Hiche kiletsahna pa chu suhlhah ding ahi chu. Hia chu, cholso lou chang lhah pa chu ineh u ahi chu. Matzah pa chu. Hia chu, atam pa nahet teitei ngai chu. Atam pa lehargish nabol ngai chu. Ahi chu, ipi jeh a, eiti a chu tu chunga hung pe hai, Shabbat toh kitoh dia, matzah chu atam nahet ngai, atam nahet ding le, Shabbat ni le chun, Shabbat jou le Pesach hung lut pai dia, ahile Shabbat ma matzah ni le atam nahet ding ta, ipi ti ding ta, atam nasuhmang angai ati chu. Nati ta. Ibola atam nasuhmang angai ati hai. Atam asuhmang angaina pa chu ipi jeh ham. Ahi chu atam pa het ding, kida atam asuhmang angaina pa chu. Atam chu Pesach ma te phal lou a chu atam het lou ding a chu. Pesach ma naneh ding pa atam suhmang inte chu. A tui ham khat a din lang, tui a din lang jol kanin inte chu. Eti ta. Ahinla, chai halakha nosefet khat hung potdoh. Ipi ham ti ahile. Matzah chu aha kisuh talou hon, ne di tale. Lam pulen nang tabang kei tabang. Ha kibotdoh ta jang gup lang. Ani aji um thei behseh talou ahi chu. Hiche ho chun val tho tale, ipi ti dem thei chu. Yatsa am tile, yatsa ahi chu. Ahinla. Maror ahile, nalhai ding het ngai chu. Amerurut pa na. Divrei Chaim a chan sun laiya, ipi ti tam tile, Arav pa koma. A lungs pa hi kisuh talou chu aumna position doctor ho koma chele, hei. A position kisuh te te chu. Nahin sot tu tapoi gangchel in na inkote kom kile ne te chu. Ama chu khu a thi kigu ta chu. Mu kisuh ta he te chu. Chuphat na Divrei Chaim a chan koma chele Arav pan, Pesach hung lhung ding hita maror chu damtheina ahi ati pi. Maror damtheina. He loi chu tov. Hung kile a in a. Ahung khut seder an man maror an neh ding ko hung khut, ahung khut, ahung khoh set phat na kathi ding jong le thi tang kati a Arav pan maror mitzvah damtheina ahi ti pa kayam mitzvah maror beh kasuh bulhit angai a ta kam dim up a hatna. Lhai thoi chu lhai tha le. Sunglutna pan a sa khut chu ta chu tang lou hela. Se jeng ahi ta chu thimil doh ahi ta chu. Ahung khah doh le damset. Ajing a doctor ho koma chele ipi ti tai. A lungs pa chu aumna mun a ana um tai. Chu Arav pan sei chu damtheina, ti ama dinga damtheina ta bai. Ipi ham tile ta chu, matzah pa chu thalut leu hen. Henge enjoy sei pau chu. A ingredient thakhat hi, ahivanga, ipi ham minute 18 na valsah le, ipi ti tai. Chametz soh ding hi jeng na. 18 hin lou le, matzah hi kit ding. Ahile. Iti ahile, a ingredient amoi ta bon, akihal thakhat ngan chang hi ding, iti ta, ichan chu soh thei. Ihet ding u chu ipi ham tile, Rabbi Manuel Bass kiti, Rav khat um a, ipi na sei em tile aman. Matzah kiti chu thilpha Yetzer Hatov avetsah ahi ti taute. Na. Chametz chun Yetzer Hara avetsah ahi ti chu. Ahile khuti hile. Matzah chun Yetzer Hatov avetsah ahi ti kum lhung kei neh ta hi diu vang. Ibola ni sagi sung ineh uva jo teng le. Ipi ham. Chametz ineh kit thotho. Shlomo Hamelech in sei khat um ahi chu, ipi ham tile, thil hi kum bul tila thilpha hi, abul aphat na hile, ale in jong aphat na jui to pe ti chu, achu, akum bul tora a kum hung kisim abul patna Nisan a kipan ahi chu. Hilou ham. Rabbinical dungjuia chu hile, Tishrei a kipan ahi chu. Torah nan sim teng le, lha khat na, lha ni na, lha thum na ti teng le, Nisan a kipan ahi chu. Achu, Torah a kum sim pa Nisan a kipan ahi, achu hiche kum abul kipatna chu. Apha pa na ne, aphat phat na ne hi le. Kum lhung kia na nung ajui ding ati chu apha pa chun. Hia chu lungdon ding hilou chu. Tua kasei nom pa chu ipi ham tia ahile tun amatcha pa chu thalut leu hen. Injo asei u chu, a ingredient khat ahi chu. Asim dan pa apo ta chu, tua chu, ipi ti tai. Na pomsa a, ajo a na huhna nahile, na kana nahile, kati na, na huhna nahile, apom lou nunga ipi ham. Sheor toh, Chametz chu, Etz Hadat toh kibang e ti chu. Akhuti le, ihet ding u chu. Pesach sunga chu Chametz toh, mit a mu thei Chametz toh, Sheor bou a kiven ding hilou ahi chu. Ikiven na ding u chu adang khat um ahi chu, Etz Hadat pa chu. Etz Hadat chu ipi ham, helkhen theina thingphung chu ahi chu. Injo doh chu. Pathen in thilpha hilou ahile ibola akoi. Ahile, thil helkhen theina pa chu, ase toh apha helkhen theina pa chu, thilpha chu la, ibola ase ahilou ham. Answer pa chu Shabbat chu ngadoh hen lang hile, Adam Harishon chun, Shabbat chu lhung le, Shabbat thenna pa chun, Shabbat thenna environment pa chun, observe bol teng ahile, akidusa pa chu observe nei teng le theiga chu, neh thei ding tai ti chu. Amana Shabbat pa chu ngadoh lou hi ti chu. Hia chu akidusa pa chu hiding bong ta thenna hilou hia chu, phal lou hia chu. Chihna kiti amin lou ahile, thil helkhen theina amin thei lou chu, pasul ahi chu. Chametz tabang ahi chu. Ipi jeh ham, Torah hin sim pan pa hetna jong nei nailou. Torah hiding bong ta helou hela posek dan a hung kipe ho chu. Understanding pau chu pe, nehin kiti thei ga tabang ahi chu. Ipi jeh ham tia ahile poskim ho Bet Yosef phoh ta tong he nailou thum dan chu. Gemara phong the, line khat sim te tile helou ahivang a chu ipi ham. Ngol pen pen, ngol pen pen ning, ipi jeh ham. Dia pau, understanding pau amin ngai chu. Amin lou ahile danger ahi chu. Thina ahi chu. Chu Chazal, Torah in asei. Hine tati lifnei chem. Chaim vemavet na masang uva. Hinna toh thina kakoi e, uvacharta bachaim, hinna pa kilhon in e ti chu. Ipi ham hinna pa ti teng ahile. Torah jil khat jong chun, Pathen thu jil khat jong chun. Athil jil pa chu, understanding pa chu, mevushal, amin jou lou ahile. Danger ahi chu. Thil asuhset thei tamtah hung um thei chu. Ibola poskim khan chi le hatira bola khan khan ibola chi, asur he ti. Nalut ngai, nahet ngai chu ahi nian in pa. Helou hela, phal lou chu, phal chu. Mo sei sei jeng chu dena danger ahi chu. Hol kisei banga, ipi ham. Pesach sunga anchang ne chu, ipi ham alhagao kitha tabang e rega khungai ti. Hoilai namu la chu. Kasei sei kum cheng le, khazara kanei jing nge ngai chu chi vai. Ipi jeh ham tia ahile, khul ngai chu. Rav thon ipi sei uvam, poskim achronim lang hon ipi sei uvam, iti hil uvam. Vetto ngai chu. Anchang chu iti a pat a koima chan chametz se tilou pia Rabbi Chonen in ipi sei, Midrash a. Ipi sei em tile Rabbi Chonen in. Mihem khat chu nadoh a. Ibola anchang naneh lou Pesach sunga nati a. Amapa in, ajeh chu, kaminhag ahi tile, jan, ti chu. Minhag ahin, najapi ding ati chu. Minhag Israel Torah ahi. Minhag pa Torah ahi chu. Ahivanga eiho minhag bong som ho chu minhag hilou pi bong get ho. Chu kisei lou pi chu. Minhag chu Torah a kona minhag um pa kasei chu. Ahile, ani na chu, khat nadoh kit na ibola naneh lou ham ta. Anchang chu chametz chu la tia ahile. Mitzvah leochlam lefanav ti amasanga naneh ding ati chu. Mitzvah ahi ati chu. Ipi jeh ham. Chametz hi poi ti approve na pi na neh ngai chu. Acha eimi lah a, ipi ham, anchang ne ho nangho hi chametz ne neilou ho, amasang uva naneh diu ahi chu. Hichu, mitzvah ahi chu. Kei kahilou, Rabbi Yochanan ahi chu. Ipi jeh ham, chametz so thei chu thil chi nga bou um ahi chu. Chang chi nga, Erez, Chita, Sheora, Kusemet ti ho. Chang chi nga ho bou chu. Hicho bou chu, chametz so thei chu. Anchang chametz so lou ahi chu. Hia chu ipi ti ham tile tulai dede a. Yaakov Yosef in ningkum a asei tau chu thum dan chu. An he nau a machine ho gei hoitah a min avet tup chan a hoitah in la kasher lou Pesach an ta ahi ta chu. Problem um lou ahi chu. Na klan hon a neh thei chu hinla, khatvei nivei beh check ngai chu. Chuin tin, tua isei nomna pa point pa chu, ipi ham tile, Etz Hadat pa chu ahi chu. Etz Hadat ti teng ahile, thil i understanding pa, i hetna pa, amin lou teng ahile, thil danger ahi chu, chun thil tamtah suhset ahi chu. Hia chu, Adam HaRishon in jong, theiga pa chu, min nailou a neh kha jeh a, thina neilou ahi chu. Amin phot ngai chu. Ahinla, amin a ding pa chu ipi ngai ham ti chu, neokhat jep lut lou hen chu va. Khazan chu Shabbat lut man hen lang hile, Shabbat thina pa chu thei chun observe anei teng ahile, theng ding ahi ti chu. Min ding ahi ti chu. I thina pa hi ding bang tah a, i chihna pa, understanding pa hi ding bang tah a hung thina ding a, Shabbat pa chu hi ding bang tah a ja ngai chu. Ahinla mi atam jon pi hai, ja sei bang uva. Chametz toh Sheor chu Gematria na la le, Etz Hadat toh kibang e ti ahi chu, neh hih in kiti theiga pa toh ahi ang. Chametz toh Sheor pa chu apom thei kiti chu, Yetzer Hara, kiletsahna, kihoithosahna pa jong chu, Etz Hadat toh thakhat ahi chu ta chu. Ipi mu e, Pesach sunga khat hung kihetsah ta, Halakha, Malacha ning kan sei ding hinge. Dihna ve ta hi jong jong le, aloi apai khat jona mei mei dinga Halakha sima khat, jum sona dinga bol hi ahile. Chametz hi nalai chu. Athil jil pa, hoi nailou ahi chu. Ipi jeh ham. Matzah kiti chu Herut avetsah ahi chu. Freedom pa. Herut kiti chu ipi seina ham. Ein lecha ben chorin ela mi she'osek baTorah ti chu. Free tah hinkho mang ben chorin kiti freedom dihtah nei a chu. Torah kidih ho ahi ti chu. Ahile. Torah kidih tah hinla ipi bola. Vikuak um teng ahile, aloi apai jona mei mei dinga, kajou e, wow, ta, nopsahna nei ding hi ahile. Hichu, matzah dihtah hi nailou ahi chu. Chametz um nalai chu. Hia chu ipi ham, isim teng ahile, Gemara hung kisim ma le kisim chu. Kaloipa chunga jong kakiletsah lou ding, ama jong kachunga kiletsah lou ding, kaloi chunga kakhat louna dinga, kithum mai chu. Ipi jeh ham tile, understanding pa na Torah pa chu mitbosses hi ding banga hung umna thei dinga chu ipi ham, amasapen a hakna a kinimsahna pa ngai chu. Hia chu matzah chun, kineosahna pa vetsah ahi chu. Chazal in ipi sei, lechem oni, mi genthei ho, ana hi ti chu, changlhah. Mi genthei ho ana ti, hichu, alhangpi a mi genthei chu, kiletsah ngailou ahi chu. Kiletsahna pa neilou ahi chu. Hia chu, ipi ham ti ahile, Pesach iman tau, a Pesach sunga chu, Chametz a kona kiven ding u, Chametz a chu koidoh ding u, ijo tau chu. Pesach jou le kinung cho kit diu chu. Kinung la kit diu chu lou ham. Rav te koma gajoh ding u, avrek hon an joh pan ding ta chu hapta kit na pan a. Rav pa koma gala ding u, an joh diu ta insung a. Thum dan chu. Chametz an joh ding. Chametz an joh doh vanga chu. Na lungsunga Chametz pa chu. Hefker a na koi nalai le phalou ahi chu. Na joh doh sanga khote khat na lungsunga um nalai chu. Kiletsahna, kihoithosahna, kiloupisahna pa chu ahina thei chan a. Ni sagi sung sia notlhah kigot ngai chu. Hiche chu Chametz dihtah. Ajo teng le ipi ham, Ben Chorin dihtah hina ding adih pen chu ahi chu. Hia chu Havdalah teng le Atah Chon le Da'at. Ithum ahi chu. Ipi bol in ahi. Herkhan theina understanding pa anin lou a, ahi ding bang tah a achelhah lou ahile, mihing a dinga thina ahi chu. Hia chu mihing in, ihetna pa, ihin pia, hinna inei theina dinga chu, Pathen koma hathum ngai chu, understanding pa het theina dinga. Pathen koma hathum a thum ding pung ijat chan ham? 17, 18. 7, 7, 18 chan na. Minute 10 nei u chu la na. Hiche Chonin, hiche chu a purpose pa, Atah Chon le Da'at. Motzei Shabbat teng le, ihaplut pau. Amidah sunga, Arvit teng le. Hia chu, Da'at kiti pa chu, thil lentah, understanding um pa chu thil hoitah ahi chu. Ahinla, ipi ham, ahi ding bang tah amin lou ahile, danger ahi chu. Chu ihetna ding uvin, ta minute 10 inei kah uva gangchal a kahin sei ding chu. Chu neina ding uva chu ipi ngai em tile, isei tah chu nupa a kilungtoh tah, kigong tah, ready made sa preparation nei ding, kina pumpum le lhase pumpum a, mitlhi lung pum a, Shabbat lut kigot lou ding, kut lut kigot lou ding. Kigin masat ngai, hiche chu a first attempt a nei kigot masat te nupan. Ahi chu biji nei Chazal in asei sa a chu. Erev Shabbat teng le Yetzer Hara hat ding sei ati chu. Hung hat ding a chu hat ma kigingsa um ngai chu. Kigingsa. Isunga internal, asung langa ipi ham, chametz pa chu hung podoh louna dinga chu. Agingsa um ngai chu. Ahile, hiche umna dinga chu ipi ham. Kan sei nom khat chu hiche va hi. Thil khat kan jeh ding khat um ahi chu. Ne ding chu ipi ham ti ahile. Bina yetera nitna le'anashim ti chu. Chihna, bina ti chu, chihna khat ahi chu, chu ipi ham, bina pa chu, numei ho yetera kipe ti chu. Chomlehna Pathen in apeh u ahi chu, numei ho. Ahinla, abina pa chu, da'at umlou la, kana lou ahi chu. Na them am? Ahi chu, hiche kasei lona pa chu masang kasei ta chu, shiur mun jat ham khat na. Numei ho bina them u ahi chu. Chi cho ding, chi bol ding, chi bol ding kati nan hiti ding, khuti ding, khati ding. Planning um ahi chu. Ahivanga, alhekhen ji neilou chu. Na ti ta. Ya, a planning ahet theina pau chu bina kiti chu. Ahivanga, hiche bina pa chu ipi ham. Da'at in avaipoh jou lou ahile, boi ahi chu. Da'at chu koi chunga um e, pasal chunga um ahi chu. Abina pa chu numei a kipe ahi chu. Hia chu ipi ham ti ahile, thil insunga ikhat ding hen lang, insunga thil inchen ding aning kah hen lang, numei chun pre-plan gon masa kasei ta thum dan chu. Yo, hiche va villa kijoh khu kicho hen lang, example ahi chu. A-ong them a khun, smuchi a them them kitu le, ti ahi chu. Ahivanga chu. Thil hoi chu la, se hilou chu, bina ahi chu. Ahinla, da'at hung hi teng le, da'at chun ipi asei, rega khong ahi te, in acho tai, akhoh poi. Villa chi cho ding hi ahinla, maskanta se ding nagel doh e. Maskanta nan se ding hin, hon lei laiya neo khat, hon lei laiya nu hon lei tu pa chu maskanta adit doh jou ding. Hoi tang kigel tang. Chu da'at kiti chu ahi chu. Achu pasal in alhekhen dan het ngai chu. Jeh alhekhen dan pa chu pasal athip lou ahile catastrophe ahi chu. Heti ta. Numei chun planning anei ding sa ahi chu. And alhekhen dan pa chu pasal in het ngai chu. Hia chu ipi ham iti ahile. Chousa hin nei theina dinga chu Torah kidih ngai chu, ahinla Torah na kidih talou le Rav te ho doh ngai chu, chu chu Rav te hung poimo na. Ahi chu, nangma sekhel a insung internal problem pa solve nabol le problem chi ding ahi chu. Hia chu Rav te ho kidoh chi chi ngai chu. Achu Rav tabang tabang hin, chi kaneh thei ding ham, chi kaneh thei lou ding ham, thum lam chu. Kaloinun hitabang hitabang an polut ding neh thei ham, neh thei lou ham doh ngai chu. Mo chal chal a mo pen pen ding hilou. Hia chu sei pau chu ipi ham. Enjoy seu chu. Etz hada'at jong chu hetkhen theina thingphung chu chametz toh shiur toh gematria kibol nge ti oi chu. Hia chu a chametz pa chu kiletsahna kihoithosahna chi chu mihing in anei lai sung sea chu insunga kipana um thei lou oi chu. Hia chu Pesach hung lhun kah a chu ahung lhun ma, preparation la alen pen chu, ilungsunga kiletsahna, kihoithosahna chu hi, suhnem kigot ding, matcha atam pa chu, lahargish bol ngai chu. Freedom dihtah pa chu, ipi ham chu, Torah ahi chu. Ha chu, ipi ti tam tile, Haggadah book sunga ho kijihna khat na. Chapa phalou pa chun, hiche chukim le mishpatim hi ibola nabol u ham ti chu. Ibola najui u ham, ibola nabol u ham ti ta jeh chu, ibola ibol u ham ati talou jeh chu, ama chu, nabol u ham ti ta jeh chu, akou min ti ta kona pampet hitai ti chu. Hichun, Egypt gam a ana um jongle, sohcha lou ding ati chu. Ipi seinom na jong. Society tenga hile, ibola ibol ham, ibola ithoh ham ti pa chu nei ngai chu. Ibola nahi tiu, ta ei jamdoh pa hi thei lou chu. Chu hoi lou chu, ahi chu. Na community a kona pampet le, iti nang huhhingna nakimu ding. Hichu chu Mordechai in Esther koma asei. Henge nang chu leng insunga ta hi khat na nate ahinla, Pathen in amipite chu khatvei ahin huhdoh ding nang joh ipi nati ding ham ti chu. Hichu chu, ameser pa. Achu, heti ko chu, ipi ham deium pa chu. Tai seiu. Chapa phalou pa chu, ibola nabol ham, hiche chukim le mishpatim, ibola nabol, ibola najui, hiche bang hi, ibola nabol te community a kona pampet ta jeh chu, huhhingna umlou ding, hichun, Aha jep bang uvin te chu. Ei ka, kamat thei lou chu. Aha toh ipi kisai la. Thusim khat nan seipeh uving katin hileng chiva minute 4 nei va gang chen chen. Rabbi Yehuda ti Hasidim lah a Rabbi lentah khat ahi chu. Ahat dan chu, ipi sem tile table aha pe a, achunga hi Hasidim ho mi nga mi gup lang tou a pe jou ahi chu. Chubang mi hatpa chu nikhat a serious a taona ahin sei a, Baruch atah Hashem toh Pathen min theng ahin phah in, Pathen ginna pa chu achunga ahung lut chu tija val a kithin chu aha jouse pul lhai chu. Khat bou um dan ahi chu. I Pathen ginna anei dan chu sap ta. Ha chu Baruch atah vel jat sei kithin kha lou pi va. Mi pa chu aha apul lhai jeng ahi chu. Khat amo chu aphoh e ti chu. Phoh e chu. Ibola nang nasempa nagin lou ham ti chu. Ahile, chuti thusim chu tununga kageldoh le kakipah chu, ahi chu kaha gup jen ibodoh piu ta chu. Ahile, atamjo kanei nalai chu, ana, alhaina thei di jang kha kanei nalai. Kipah um lai. Lau le. Chu, tu le. Tun, ibola aha khel khel sei ham. Aha khel khel seina pa chu ipi ne. Achida doi chu. Chida ko pasal khat unga, Rabbi Chaim David Azulai. Chida te chu. Sephardi te Rabbi la mekubalim lentah, Rabbi lentah ahi chu. Ipi sei tai, Arapa koma. Arapa na bana hile, khamul beiya hung ta chu. Khamul um talou, abona black na het tol dela hung ahi ta chu. Apa tu ko ibola na khamul jouse black na nahet tol a nahung jong. Phal lou hi nahet lou ham ti chu. Mi philosopher di dun ti university a. Hilou ham. Hia chu mano answer kivat lou bi chu. Rav, kahung pen lha chu. Khamul neilou a kahung pen jeh a chu kakhamul kaho ahi ti chu. Arav pan, oh, tun question kalungdon tah khat answer nei seipeh tai ti chu. Haggadah a kisim cheng le kum cheng le. Rasha mahu omer, Rasha in ipi sei, ibola hiche dan le molpa najui u ham ti. Ibola najui u nabol u ham ati jeh a chu ama chu community ko pampet ahitan. Huhhingna mu lou den man aha jep bung min kahe tai ti chu tun. Na thusei a konin. Nahung pen a pat na chu ha neilou nahin naha bol lha kit ding ti chu. Naha jouse khel lha ding ti chu. Acha, ipi ham tai le, ihet ding ko chu ipi ham. Athupi pen le chu. Torah a commitment pa nei ding. Torah le mitzvot toh ahi ding bang tah hinkho man ding. Hiche chu mihem a dinga leiset ihung lona a purpose alen pen hi ahi chu. Ha chu Pathen vaiboh uvin tin hatto pe teuvin. Beit Knesset, Beit Midrash, Yeshivat, Kollelim hen lang, Makhon LeGirush hen lang, Mosdot hen lang, ipi jong le itup jouseu. Idindoh thei uva, akilemdoh thei uva. Israel a Aliyah jong agangthei pen a hung um a. Bnei Manasseh te jong keng khat le thakhat na kilungto tah le kingailu tah hinkho in man thei uva. Matcha dihtah pa ineh thei uva. Ilungsung uva chametz jouse ipampeh theina diuvin Pathen vaiboh tau. Amen.